Hai, sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-ona. Ia video-de PAN card gital issue ka·ani gimin anga da·alo ia video mesokatgen. Jerangan PAN card-ko tarie man·aha, ua galaha ong·oba issue ka·taina gita man·gen. Maidake issue ka·na gita nanga da·alo anga ia video mesokatgen. Jerangan PAN card-ko man·kujaengachim, anga skang video tarigiparang donga. Man·aha ong·ode, ba uako gital issue ka·taina sika ong·ode, ia video-ko nibo ma·siangna gita man·gen. Maikai PAN card-ko issue ka·na gita nanga. Hai an·ching ia video niangskana. Ripengrang, da·ode ia video-ko chu·gimik niangbo, chu·gimik details-ko ia video mesokanggen. Aro ia website-ni link-koba description box-o on·a. Da·ode ia website donga. Ia website-ko anga paste ka·enba iano search ka·e mesokatgen. Ia website-kon anga description box-o on·ata, uaniko search ka·naba man·gen. Da·ode iano website donga, iako anga paste ka·atjok. Jerangan tarina sikengachim tarina gita man·gen. Aro iako tariengon sal 15-ni ja·mano post office gita sokbagen. Da·ode anga iako search ka·atgen. Search ka·engon indake sokbaskagen, request for reprint of PAN card inenba iano sokbagen. Aro ka·maoba instruction donga, instruction-koba poraina gita man·gen. Da·ode ka·machina scroll down ka·angna gita nanggen. Skanggipao iano PAN card donga, PAN card number-ko iano gapatna gita nanggen. Aro iano gnigipa donga, Aadhaar card number-ko iano gapatna gita nanggen. Aro ian gittamgipa month of birth donga iano. Iano jako gapatna gita nanggen, date of birth-ni jako iano gapatna gita nanggen. Aro next-o bilsi, years of birth donga. Aro iano GSTIN optional-kode blank watataibo, mamingkoba gapatna gita nangjawa. Iako tick mark ka·na nanggen. Uni ja·mano iano captcha number-ko gapatna gita nanggen. Captcha number-ko gapatani ja·mano iano submit ka·e ra·na gita nanggen. Da·o anga PAN card number aro Aadhaar card number, date of birth iarangko gapatjok. Iarangko gapatani ja·mano da·ode iano captcha number-ko anga gapataigen. Iakode mesokatgen. KXD5T. 5T. Ian captcha number ong·a. Ia captcha number-ko gapatenba da·o iano submit dakna gita nanggen. Da·o iako submit dakatgen. Submit dakengon ia indake sokbaskagen. Iano mamingkoba dakna gita nangjawa. Iano nikgen, mobile number iako tick mark ka·e ra·na gita nanggen. Aro uni ja·mano I agree donga. Ia I agree that on submission donga, iako tick mark ka·na gita nanggen. Ge·gniko tick mark ka·enba iano generate OTP dakna gita nanggen. Generate OTP dakengon iano request for reprint of PAN card donga. Ia mobile number-ona SMS sokanggnok, ia SMS-ko iano gapatna gita nanggen. Mobile number-o ia SMS-ko man·sogen, number ge·dok, iako gapatna gita nanggen. Da·o iako anga gapatchenggen. 194797. Iako anga gapatjok, uni ja·manode iano validate dakatna gita nanggen. Da·ode iano username aro password, net banking-ni username aro password-ko iano gapatna gita nanggen. Iani ja·mano gapatenba iano login dakna gita nanggen. Da·o iako anga gapatgen. Iako gapatengon anga iako mesokna gita man·jawa. Ia angni personal password, bank-ni password ong·a. Uni gimin anga da·o iako gapatchenggen ne. Da·ode ia password-rangko gapatjok. Gapatani ja·mano da·o iano login dakatna gita nanggen. Da·o iako Da·o iano login sokbajok. Da·ode ia ka·machina scroll down ka·na gita nanggen. Ia ka·maona scroll down ka·baenba da·ode iano confirm dakna gita nanggen. PhonePe confirm, da·ode ian indake sokbaskagen. Iako mamingba dakna gita nangjawa, da·ode iano changsa confirm dakna gita nanggen. Da·o iano net banking-ona enter security password sokbaskagen. Da·o iako anga gapatgen. Da·ode iano mobile number-ona OTP number sokbagipa donga. Iako enter hide security password ine agana. Ia password-ko gapatenba iano confirm dakna gita nanggen aro changsa confirm dakna gita nanggen. Da·ode ianona indake sokbaskajokne. Ia, your payment was successful. Da·ode payment successful ong·aha. Mamingba dakna gita nangjawa. Complete successfully donga. Iako mamingba dakna gita nangjawa. Iano continue dakna gita nanggen. Iako continue dakataibo. Continue dakatengon generate and print payment receipt donga. Iano ian dake sokbaskagen, iako scroll down ka·enba generate and print payment receipt donga. Iako click ka·ataibo. Iako click ka·atengon mamingba dakna gita nangjawa. Ia background ba iako touch ka·a ong·ode cancel ong·genok. Da·ode iano dake sokbaskagenok. Thank you for using online reprint of PAN card facility. Iano your reprint of PAN card request successfully accepted by acknowledgement number, ia acknowledgement number donga. Iano PDF-ko download ka·na gita man·gen. Iano PDF download, download PDF donga. Ia download PDF ka·enba iano nina gita man·gen, ia payment receipt donga ne. Indakeming ian ong·aiaha, ia da·ode post office-ona sal 15 ba 20-ni ja·mano sokbagen. Nokona ia PAN card-de sokbagenok. Indakeming ia video-ko nisoenba sakantian ma·sigenok ine anga chanchia. Nisoenggipa sakantiko mitela, gitalgipa video-ko niangskana, sakantikon mitela.